Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwi oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba yanu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096. Takulandirani ku gawo lathu la namba 2 part 2 ya programu yathu mwiti macheza ndi Prophet Julius pamutu wathu onena kunena kuti kodi maprofeti ndofunikira mu nyengo yathu ino. Ndipo tikupemphani pomwe tinaponya part 1 mwayimvera mwamva mwezi na part 1 pano tikuponya funa kuti imene ni part 2 uno yomwe tikupatsirani kani pamene popo kuti muimvetsere part 2 kuti tinapitiriza motani kuchoka pomwe tinanekezera mu part 1. No topic ina nkhani yomwe ikukhudza anthu ambiri masiku ano. Nkhani imene ikukhudza anthu ambiri masiku ano, topic imeneyi ndimafuna ndifunse noti masiku ano anthu ambiri akumapita kwa profeti kukafuna ndalama, ntchito, banja, machiritso kapena chilerezo. Kodi zimenezi ndi zoyenera? Mundiberezereso. Okay, masiku ano tili ano anthu ambiri akupita kwa profeti kukafuna ntchito, banja, machiritso kapena chilerezo chimene. Kodi zimene nzoti tikuyenera tikazipeze kwa profeti, banja, machiritso, ntchito komanso chilerezo? Kapena ndibwezereso funso simalive bwinobwino. Funso ndilibwezereso kapena simalive bwinobwino. Ndalimba chifukwa mafunso kuti anthu ambiri masiku ano amapita kwa maprofeti kukafuna banja, ndalama, kodi zimene ndi zolondola? Ndingoyankha I think sindikudziwa kuti ndiyankha bwanji kumabwera. Ndiyankha ndi maganizo awiri. Mbali ina ndi zolondola, mbali ina ndi zolakwika. Ndiyankha mbali kulondola. Kupita kwa aneneri kukapemphera, kukapempha, kapena kukafunafuna kumene ukufuna, ndikulondola. Ndikulondola. Tiwerenga buku la Yakobo chapter number 5. Yakobo chapter number 5. Yes, chapter number 5 verse number 14. Ndiyankhe motero. Inde ndibwino kupita ndithu chifukwa chake ndi ichi. Verse number 14 ikukamba kunena kuti pali wina kodi adwala mwa inu adziyitanire ampingo ndipo apemphere pa iye atamudzoza ndi mafuta m'dzina la Ambuye. Ndipo pemphero la chikhulupiriro lidzapulumutsa odwalayo, ndipo Ambuye adzamuukitsa, ndipo ngati adachita machimo adzakhululukidwa kwa iye. Akunena imeneyo ndi Yakobo. Okay. So mneneri ali ndi ntchito yopempha. Yopemphera kwa vesi yanuwe Samuel vesi mwawerenga ali kuyankhafu chinthu chimodzi yokha yokhudza machiritso. Yes. Okay, network inazatawa ndimane kuti vesi yanu mwawerengayo ikuyankha chinthu chimodzi yokha pa zinthu 5 zomwe ndafusazi. Ikuyankhafu chinthu chimodzi yokha chokhudza machiritso. Nepali ndalama, banja, ntchito,
ndi chilerezo ya ndifanana kuti pa nkhani yokhudzana ndi kupempha zikungotanthauza zikungoonetsera kuti munthu akabwera kwa ineyo kundipeza abusa aprofeti ndabwera ine ndikufuna kuti mundipemphere ndifuna banja aprofeti ndabwera ndikufuna kuti ndipemphe banja mungu mwa baibulo mene andinera umapita kwa akuluakulu ampingo akuluakulu akuti ukapemphe kumene ukufuda koma tsopano ukapita kumene kuja si zonse zimene zikayankhidwe koma ngati anga kukukomedwetse ndi kukuyankha mokomera ndipo mapemphero ake ndichifeti ndayamba ndi nkhani nawalenga buku licha yabuku la Yakobo icha koma zinthu zolakwa ndiyankhe mwina mwake ndipite ku zinthu zolakwika kapena okay mneneri ali ndi ntchito yopempha kwa Mulungu. Abrahamu, Mose, Samuel onse wankapemphera kwa anthu kwapemphera kuti apemphe banja, kwapemphera kuti apeze ndalama, kwapemphera kuti zinthu zawo ziyambe kuyenda bwino, ena apeze ntchito. Choncho kupempha pemphero pabala banja ntchito machiriso ndizolondola 100%. Mulungu amayankha ndithu. Okay ndimafuna ndikuyankhule zorere zokhuza machiritso eri maprofeti mapezano kuti mumafunsa mamembala kuti abwere kwa inu adzafunse machiritso pamene maprofeti ena ambiri inunso ndi mgulu mwa maprofeti mukadwala mumapita ku chipatala pamene mamembala anu akadwala amabwera kwa inu mbali ya chilerezo maprofeti imagine mamembala anu amayenda ndi lisitika yomwe pali nkhope yanu pomwe pali zinthu zanu kuti ndi chilerezo choti chikhoza wateteza kuti kosomwe akupita pamene inu maprofeti mmayenda ndi mabodyguard mafuna ndingolipanga extend ifunso kuti liveke bwinobwino mbali ya banja inuyo banja munapeza kuti mkazi amene munamkwatira munamfunsira nokha eni ndipeza kuti mwamupanga pamene mamembala amafuna abwere kwa inu mudzapempherere kuti mwapatse direction yoti banja lomwe mungalipeze mwamuna akhale oneka motere pamene inu munazipezera nokha mbali ya ndalama ngapeza kuti inu upena mugwira ntchito kapena mupanga business pamene anthu akubwera kuntchito kwanu mwapempherera mdzina kuti mwina ayi kulimira komane ayi kuli mwakuti zoti ndalama zingobwera mosadziwika bwinobwino omwe zuchokera mbali ya ntchito ndoni zokhazokhazo kuti momwe mwina munthu uja azinkanayang'ana ntchito amakhoti akubwera kwa inu kuti mumpempherere ena azikhala ali kutchalichi kuti mumpempherere instead of kuti munapita akayang'ane ntchito mwina ndizitambasule choncho zinthuzi. Chabwino inu kuyankhani kwanga ndiyankhani motere ya ndizotheka munthu kubwera kwa ine kuti nimpempherere ntchito, munthu kubwera kwa ine kuti nimpempherere banja, munthu kubwera kwa ine kuti nimpempherere kuti abereke mwana apeze ndalama. Yes, koma pali ndi kuthekera kwake. Choyambirira akhale kuti munthu uyu amakhulupirira Mulungu. Chifukwa ine ndili pakuto, chifukwa ine ndili banja, chifukwa ine ndimapeza ndalama koma ndimakhulupirira Mulungu. Ndimapitanso ku chipatala ndikadwala ineyo ngati prophet ndikuyenera kuwaganiza anthu kupita ku chipatala imeneyo ndiye ngozi yaikulu zimene zonso amene akumvetsera adziwe kuti kupita ku chipatala komanso ngati angakhale kuti ampeza prophet onena kuti musamapite ku chipatala angakhale mukudwala khalani vanolera kuti muyese ambuye Mulungu wanu ngati pali vuto lofunikira achipatala pitani mukakumane achipatala komanso mukabwera kunoko kuti ndikupempherere kuti mupeze ntchito sinde kuti niwe mukane kukasaka ntchito komanso ngati mukufuna kuti ine ndikupempherereni kuti mupeze banja ine chimene ndimangochita pasanya banja ngamene ndikatira ndimawuza kunena kuti musampeze mamuna bora nampeza mamuna mukampeza mamuna kwa Mulungu kuti ambuye mamuna uyu ndi wangati Mulunguyo ayankhe ngati ndi wanu ndi wanu ngati si wanu si wanu osalowa banja kungolowa banja chifukwa kuti anayamba ndi kukupasani ndalama mukakhumudwa koma banja limene lani kukufunse kwa ambuye ngati banja lapezeka lolondola ukafuna ntchito aponse kupeze ntchito ndizakupempherera koma sikuti ungokhala manja tembere nkumati ntchito bola police plan. Okay, network yatithawa tipange cheki kuti okay ndimafuna ndifunse chonchi a prophet mbali nayi zinazi zokhoza ndalama
ntchito banja ndi machiritso mwandiyankha moveka bwino kwambiri koma mafuna ndiwe pa chitetezo papa chitetezo kubwera kwa inu zapempha chitetezo imumpatsa sitika membala wanu pamene maprofeta kumayenda ndi mabodyguard mbali moti mkusunga angopita wangu wapatsa moni tsono pamene pa chitetezo pa tapata nthauzirani munthu membala mukumpatsa sitika kuti sitika iyi pali nkhope yanu enuyo sitika iyi ndi chitetezo chako kulikonso mopita ndi chitetezo chako pamene inuyo mukuyenda ndi bodyguard tiziti makhauli mukuyikakira sitika anuyo kuti singakutetezeni ikhozateteza membala inu simungadere sitika anuyo okay mwachidule ndinene kunena kuti inetu sine prophet wamba ndipo sine prophet amene ndikuyeserera kuti ndipeze ndalama ndipeze zovala ndipeze chilichonse chifukwa cha uprofeti no kuyankha molondola pali funso ilili ndipo mwalifunsa funso lofunikira kwambiri chifukwa anthu ambiri amasokonezeka nalo masiku ano funso limeneli ndine ndikuyankha ni motere musana ndiyankheri yankho musana ndiyankheri musana ndiyankhe mafunso ndikufunsawa ena sindikuti kapena ndikufunsa mafunso kuti inu ndi zomwe mumapanga koma ineyo ndili mu ofesi yanu ya uprofeti ndati mukamakho kuti mukuyankha mafunsowa mudziyankhanso malingana kuona kuti anthu ena ake maprofeti ena zomwe amapanga maprofeti ena zomwe amapanga ndi inuyo ngakhale zinthu simumapanga ndati mudziziyankha kuti ngati amapanga nzosayenera kapena ngati inunso ngati mapanga mukamayankha funso muzikha ngati mukuyimira ngati maprofeti fo ndili mu ofesi yanu ya uprofeti ndiye mafunso ena akamabwera azikhala akubwera mosoza kuti zomwe ena amachita ndikukumva ndi kwambiri yes. Koma ndatenakali unena kuti inetu ndili ndi chinthu chimodzi chimene ndichidziwa ine mulungu anandiyitana musalo yanga so pali ena amene anayitana musalo yawo iwo ndi aprofeti ndiye ine ndichinguyankha chimene baibulo ikufotokozera chifukwa ndikanakuti auze kapena kuti zakuti zijazizakuti zizakuti ndikutene ena ake akudyera ena ake akulemerera koma ine pandifotokozera kuti kodi chitetezo chimachokera kwa profeti chitetezo chingachokera kwa profeti profeti ali pa chitetezo chake cha mabodyguard koma nanga sono apa kuna kuti chitetezo chichokera kwa ine zimenezi ndi zolondola ndiye yankho limene noti chitetezo chichokera kwa iye koma chitetezo chichokera pa sitika mwa mapatsa atandidana nayankhula nane mwanga ndesi ningayankhula mmene iwo adawayitanira mina sinaomba nayankhula motero maungamwa kapena ndiyankhe unena kuti ayi chitetezo chimachokera kwa mulungu yekha osati kwa mneneri mneneri ndichongolosera osati gwero lakuti mpakana zinthu zingakhale kuti iye angasanduke chitetezo ayi mwina ndifotokoze motere ba Masalimo chapter number 91 verse number 1 iye okhalapo bisalira pa wamwambayo adzakhala munthunzi wa mphamvu yonse. Masalimo chapter number 27 verse number 1 Yehova ndiye ndikuwala kwanga ndi chipulumutso changa ndidzaopa ndani. Mwaona Baibulo silinanene kuti prophet ndi chitetezo chako ayi Ambuye ndiye chitetezo chako. Mneneri angapepule angakulandire koma sangakhale chishango kapena kuti chitetezo chako ayi. Mwina ndifotokozeso motero pafupi lanu lomwelo ndiye ntchito ya mneneri ndiya mlisi. Mukawerenga buku la Ezekieli chapter number 33 verse number 7 Ezekieli akukamba za mneneri, akukamba za udindo wa mneneri, ntchito yake ya mneneri kupemphera khalamaso ndani akudza kupemphera. Mukawerenga buku la Yakobo chapter number 5 verse number 16 ija kulangiza mawu yenda muchiyero kuti ndani asapese asakupese asakuononge asakupete ngati tirigu. Chimenecho mneneri ndamene akuyenda kupanga. Mwaona? So mneneri ntchito yake ndikungonchenjeza munthu kuti aende mkuwala kuti atetezeke osati mneneri angabwerese chitetezo pa munthu. Okay, ndifunse ndingochoka pa lifunso limodzi lomwe ndimafuna ndilavitsisa bwinobwino. Yes. Stiga singakupatse chitetezo kuyankhula kwali kuzankhala choncho koma mulungu ndamanga kupatse chitetezo Yes. Sitika ya prophet yomwe
apatsidwa ku chalichi singapeke chitetezo chilichonse koma Yesu yekha namwe angapeke chitetezo. Nkuyankha kwanu kuzoti fundo memo ndivomeza nane kapena mutsutsana. Yes, choncho. Ndi momwemo ndithu. Okay. Neno ndifusefuso kuti udakhotwa wakapempha zimene zizo wakapempha chitetezo kwa profeta. Aprofeta akupatsa stika kuti stika yozenda nayo ikha chitetezo chako. Uwauze kuti chana profeta kapena kuti upange react motani. Ngati taibwezani bwino bwino. Mwapita kwa mbusa. Abusa ndipempherereni chitetezo cha moyo wanga. Ndiye abusa akupatsa ni sivika. Akuza ndi sivika ndi mudzenda naye kulikonse imene dzikutetezerani. Apange bwanji react kapena azikhulupire apange bwanji membala azikhulupire bwanji membala. Okay. Azikhulupirire bwanji membala. Kapena apange bwanji membala. Okay. Yankwake ndosavuta. Yankwake ndosavuta. Ndipo ya straight. Ine ndipo yankane moteresa. Anthu ambiri akupwetekeka ndizi masiku ano. Anthu ambiri akutengeka kwambiri. Anthu ambiri akufa. Anthu ambiri akupha okha. Chifukwa adayika chikhulupiriro chawo mwa aneneri. Osati mwa Yesu amene ali mwa aneneri. Ndiye ndi chifukwa chake tikuona kuti aneneri ambiri lero adayika zifanifani zawo zimene anthu ambiri akuzipembedza koma sakudziwa kuti akupembedza zifanifani za aneneri. Ndiyankhe motere. Chimene mungadziwe ndichi. Palibe vuto kupasa munthu chikumbutso kapena kunena kuti sticker. Mwachitsanzo salu yopesereramo baibulo kapena mtanda. Izi zingathe kukhala chikumbutso zakuti Mulungu ali nawe. Koma vuto limene lilipo ndi ili. Sticker iyamba kutchedwa Yesu. Ichi ndi chomwe chikuvutitsa anthu. Anthu akutchula sticker kukhala Yesu chitetezo chawo. Malo mwa kugwiritsa ntchito Yesu yo mwini wace kukhala chitetezo chawo. Anthu akuyika mastika nyumba kupesa chitetezo chawo. Akangochiona chinkhope cha prophet, kungoona chithunzi cha prophet, ni malo kodi mpaka na misozi tututu mpaka na kubada. Kupembedza chifanifani cha prophet, malo mopembedza Yesu yo mwini wace. Imene ndiye ngozi yayikulu. Okay. Okay. Katika buku la Exodus chapter number 20. Exodus chapter number 20. Exodus chapter number 20. Mundilole ndiwerenge kuti takonze anthu. Exodus chapter number 20. Verse ya number 4. Silimafulika kupeza verse yo. Ndamutangu kwambiri kuti anthu pawe. Exodus 24. Bafo na kuti utatsibangire weka fano losema kapena chifanizo chili chonse cha mtambo la kumamba kapena za dziko la basi kapena za abansi paziko. Usazipembedzera izo, usazitumikira izo, chifukwa ine Yehova Mulungu wako ndili Mulungu wa msanje. Wakulanga ana chifukwa cha atate awo. Pikira m'bado wachitatu ndi wachinayi wa iwo amene akudana ndi ine. Kumene basi. Okay. So patenso chikutina chimene chingatitetezere ifeyo. Okay, nendifusa. Ama titetezera ndi atate zekweta mwache. Ndifunse chonchi. Akupezeka uya ukuzana kuti sticker iyi. Chimene chocho ndi chizindikiro chabe. Za chimene inuyo mukakhulupirira za chimene chocho. Mumangolemekeza prophet siku lapita. Kubadira prophet siku lapita. Mkati mwa prophet yo mupezeke Yesu wate. Koma prophet amene Yesu maiye mulibe musagwadire pa chimene cho. Mukabada bitunda. Mukawerenga buku okay. Mukawerenga buku la Masalimo chapter number 20. Masalimo chapter number 20. Pandani na kubantu mukani ngwatanda abantu maso alongo. Buku la Masalimo chapter number 20 verse ya 7. Palikani na tangu kwambiri chonde ndiloleni nditamange ndipo ndaipeza. Tajira ni jangu lili chitsogolo. Abana kuti ena amadalira magalimoto. Ena okay, amadalira magalimoto ankhondo. Ena amadalira akavalo. Koma ife titakumbukira dzina la Yehova Mulungu wathu. Masalimo. So sticker singakulethe kubuza. Sticker singakuthandize kuti upulumuke pa Satana. Amaka sticker singakuthandize kuti wakwela muntengo ndiye ukupwa ulinge sticker mmanya kuti
stika ningakupulumutse kuwagwera madzi mtsinje ukuyenda kena kusaka nyitatu never ndi Yesu nekha basi. Anthu pakamwa pawo asiya kuyankhula dzina la Yesu ayamba kuyankhula dzina la mastika. Mulungu stika ya uche zosati. Koma mwina mwake ngati kuli kutheka nenani kuti Mulungu amene amampembedza Prophet Julius kapena Prophet Mapena ameneyo anditetezere zinzotheka. Ndi anthu ambiri pano taonongeka, anthu ambiri pano takulala, ndichifake zinthu zizani sizibwino. Okay, ndifunsecho kuti munthu pamenepo chikhulupiriro chako chinali pa stikayo osati pa Khristu Yesu. Okay, ndifunse funso lotere lomaliza paja pa nkhani imene ya stikayi. Munthu amene akutimvera papa mwina akutimvera ali ndi stika yake, anamata nyumba, anamata kaya pakhoma, kapena amayenda nayo mu wallet, kapena amayenda nayo mu chikoma chake amapita ntchito kulikonse. Panopa akutimvera arani stika imene aying'ambe ayitaye kuti angodzingodalira Yesu yekha omwe akupita, kapena apange zotani ndi stika imeneyo. Mwati stika ibwa munthu ali ndi stika panopa munthu ndifuse motere, ndibwezeso sofuso. Apa tupita no topic ina. Nkhani yomwe ikukhudza anthu ambiri masiku ano. Nkhani imene ikukhudza anthu ambiri masiku ano. Funso ndi mafunso anena kuti momwe mwayankhuliramo mwanena kuti stika mulibe mphamvu ina iliyonse. Ndiye munthu adapatsidwa stika akuyenda nayo kulikonse, adamata nyumba stika, kaya pa friji, kaya amayenda nayo mu wallet, kaya amayenda nayo mu chikwama kulikonse omwe akupita amayenda nayo stika. Momwe panopa mweti akutimvera munthuyo, ngapena ndi mmodzi mwa anthu amene akumverawo, akamatule mastika mwana mata akataye, amwe ali nawo mastika ataye, mastika azidalira Yesu yekha asakhenso ndi stika ina iliyonse. No, asataye stika yotu ndi chizindikiro chakuti iwowo ali ndi Prophet wawo. Stika yo ndi chizindikiro chakuti iwowo ali ndi utumiki wawo. Stika yo ndi chizindikiro chakukweza utumiki wawo. Akukweza Prophet wawo. Koma utumiki wawo ndi wamapembedza. Ndikuona mbali ina ndikunyadira utumiki wawo. Ndikuona ngati mukuzitsutsa nokha. Ifoti nokha mwanena kuti mu stika mulibe mphamvu. Kodi stika azitenga mu dzina loti akunenerera mpingo wawo, kapena azitenga mu dzina loti muli chitetezo, komanso muli machiritso, komanso muli madalitso. Mu stika kamayitenga tizitenga ngati moti matengera, tizitenga ngati moti mayonera brand ya Coca-Cola pa botolo la Coca-Cola, kapena tizitenga ngati kuti yongonenera kuti uyu ndi Coca-Cola muli zakuti, kapena tizitenga kuti muli madalitso mu stika. Inetu siku sindikuzituta ndipo ndikuyankhula mwandulo ndipo ndipita straight ndikunena kuti mungu ngati mwandimvetsesa mayankho anga amwambaja omvera mvetsetse zimenezi nanena unena kuti stika mulibemo chitetezo, mulibemo kupeza ntchito mu stika, mulibemo kupeza banja mu stika, koma stika ndi chizindikiro chakumene iweyo ukuchokera. Zili ngati mwachitsanzo ineyo Seeds of Victory Ministry International ndi ma t-shirt ndiso ndi ma stika. So mamepala amene ndi nawo amavala ma t-shirt olemba the Seed of Victory Ministry International. Koma sikuti wao kupembedza tikupembedza Yesu tu. Anthu akuza kutenga stika nkumayika nyumba mwawo, alendo akamabwera azingodziwa kumene munthuyo akuchokera. Utumiki wawo ndiwo. Komanso mbali ina anthu akaona stika yanu amata kukufunsani mumapemphera ndi awa ndaona ku namba ndipasana ku namba yawo ndi ayankule ndivuto. Ni mbali ina yakukweza utumiki wanu, koma ndi mbali imene imatipangitsa kuti titetezereke mu stika. Kuyankha mastika adabwera ngati kuti anthu apembedze, mastika adabwera ngati chizindikiro chakumene iwo ukuchokera. So stika sikanona kuti mukita iyani kuyankha yankho sikuti stika ndioipa, vuto ndi pamene timayipatsa mphamvu stikayo. Stikayo iline mphamvu, mphamvu imachokera kwa Mulungu. Ndiye musatenge mphamvu za Mulungu kuzika pa stika, musatenge mphamvu za Mulungu kuzika pa mpingo.
musatenge mphamvu za Mulungu kuzika pa t-shirt zimene zagawa mpingo lero ambiri pano amakokera kwawo ine ndili mpingo wanga wamphamvu kwambiri ndipo anthu pano anasiya kukalalikira uthenga wabwino kwa anthu m'malo moti anthu akauza za chipambano kapena kuti chipulumutso amakauza za kupambana kwa mpingo wawo. Okay, noti kupirira no chitsogolo noti apa mwapanga ujeni mwatsikimiza noti sitika kapena tingoti church materials iliyonse mwenga ingapange tingoti church materials mulibemo anointing inonse mulibe yonse imankhanga tuli kungopanga tuli marketing ya mpingo basi. Mulibe. Okay, yabino. Okay. Ndimafuna ndifuse ndikuganza mmene nene machitira. Okay. Ine anthu amabwera kunyumba kwanga. Prophet ndikufuna kuti mulipeze. Ndiye ineyo tsopano. Powa pasa chikhulupiriro kuti akana kuimbika. Chitapemphera. Ndimathakwa abwerese madzi mbotolo, abwerese madzi ka bucket, abwerese madzi mufatira, abwerese madzi ka yankapu ndipepelere. Sukuti chipulumutso chili madzi kunjayani. Chipulumutso chili mukuyankhula kwa Mulungu pamadziwo. Ndikuwuzani pa buku la Yohane namba 2 verse namba 1 akuti vinyo anatha ndipo Yesu anali msonkhano mayi aka Maria anali msonkhano ati mayi Maria poti ndamene anaphika ndamene anazindikira kuti vinyo anali kwata ndipo sanapite kwina koma adapita kwa Yesu. Choyambirira Maria akukhulupirira Yesu sakukhulupirira zimene Yesu akukhulupirira Yesu ndiye anapita kukagwada pa Yesu. Ambuye vinyo anani udi wadithera ngakhale Yesu anayankha mwa ukali koma vumbulutso linabwera akuti pani chani pano anyamata iwo akuti pani mtsuko kwa na 6 akuti tungani madza patapo kapena tungani madza pa njiko mwinge mtsuko ndipo mutase kuti nde ndipo mukambotero sanapemphere sadapangikane kause ati tungani madziwo. Ine ndikamayiwerenga nkhani imeneyi ndimaona anyamata akuchita mantha kuti zoona tikapa pasi akanaja madzi awawa madzi enieni chifukwa anyamata ndamene madziwo kumene kuchokera madzi kuti tikapa pasi abwanaja akamwe madziwa koma zoda anyamata kalimba mtima adakuza Yesu kuti kuyankhula kwake nkwamphamvu madzi watawatunga kukampasa mtumiki munthu wamkulu atamwa adati ndamwa mavinyo ndayambira mamawa mpaka na masana tamwa vinyo koma na vinyo uyo yekha uyu amene ndikumwa pano pali ndi wokoma kuposa mavinyo onse. Anyamata ndi pamene anadabwa anyamata nandabwatu kumumva mkulu wa phwando akusimba koma anyamata awa ankangoseka mu mtima madziru awatu madzi chabe. So ineyo ndidawuona utumiki umene uja kuti ndi wamphamvu chabe. So champhamvu si madziwo champhamvu ndi kuyankhula kwa Yesu akayankhula ngakhale lero randiuza ine unawo kuti Julius tenga bucket wauta pita kile bucket akadzishira ine ndipanga kaya nduza kuti tenga fridge yako uinge pa ground zatapo wina nesa amene angagwire fridge ashire ine nditenga fridge kaya vandikana kaya vandinyoza koma ngati Mulungu sada anene pa chimene ukuchitacho basi kazisiye ndiye mwina mkutheka mwina Mulungu iwo wadawayankhula kuti Mulungu anena kuti tenga sticker uyike apo akayidashira siningakane akuza kuchira koma mphamvu siri mu stikamo. Mphamvu siri pa fridge po mphamvu siri pa bucket po mphamvu ili kuyankhula malinga na kuyankhula kwangu ndifuse mbama mwankha moveka bwino tikwene ndifusefunso lero tikwene lidzigula anointing margin ma church materials tikwene lidzigula zinunga zimene ngati mastika madziwo mafuta ophikira komanso jezina tikwene lidzigula kuchali chi. Yes. Mukuyenera kugula church material zikwena kugulwa kumene chifukwa zimenezo ndi zimene zimapitisa batali utumiki umapita pasogolo chifukwa cha church material. Ndamvetserani eti munimvesese mwachitsanzo utumiki ineyo utumiki wanga ndi waung'ono sunakule koma ine ndinacho champhamvu kuyankhula kwa Mulungu kuli kwa ine ndipo ndimadziwa ndimamumva Mulungu akuyankhula nane koma kuthekera kwa kuti Mulungu ndipatenda lama panopa amango ndipasa nzuri ndimatha kuwauza mamemba anga amene alinazo ndalama zokwana 200,000 ni ndani na prophet ndinazo ndalama zokwana 200,000 okay pangisa ma t-shirt ndipo mamemba la group la Tuli kapena a ministry ya Tuli akule munthu akuza kupanga so anthu adzigula zimenezo zimapitisa pasogolo utumiki. Muma upanga utumiki wanu kuti ukhale ndi ndalama muma upanga panopa anthu
anthu ambiri amene ali ma prophet anakanika kuwaphunzitsa mamembala kuti adziwe kupereka. M'malo mwake anangowagwiritsa ntchito mamembala chakuti azigula church material ndi cholinga chakuti akweze utumiki ukwanise kupita kaya ku South Africa, utumiki ukwanise kupita ku America, utumiki ukwanise kupita ku Mozambique, pogwiritsa ntchito mamembala. So chimene ine ndikukana chakuti zifike poti mpaka na anthu alambire sticker, alambire firichi, alambire bucket, alambire madzi. Ayi ngati kuli kulambira tilambire chimene chifukwa anenayo ndiwefulo mwini wache. Kodi tizinena kuti tikamagulano mastika tizinenga kuti sila kuti tikugula mudzina la business koma simuona kuti zimene zogulitsana ma stickers, zogulitsana madzi, zogulitsana ma church materials ndi zomwenso zayambisa ndiye tikhozo ndiye phata ladyera lomwe lupangitsa kuti azinenera alese adzingotsekula church yake. Foti ngati mu church mwanumo mukugulitsa ngati madzi aja akugula kwambiri anthu akuona kuti madzi akugula atichonsecho madzi yomwe mwangoyika patapu mwampempherera nkugulitsa munthu. Membala wanu akaona zimene azaona kuti iyi ndi business yotentha iyi. Si zimene zizo zomwe zikupangitsa kuti mipingo izichuluka komanso anthu dyera lomwe luchitika mipingo. Si gwero la dyera luchokera pamene papo kugulitsa anointing ma church materials. Ya tingathe kutero koma ndipayankhabe pawiri. Timangodengera kuti kodi prophet iyo akupanga zimene zozo ndi cholinga chotani. Mwachitsanzo madzi odalitsidwa sagulitsidwa. Ngati we unakhulupirira kuti madzi ndikawapempherera anthu nkumwa. Mwachitsanzo ine utumiki wanga ndi international, uli ku Botswana, uli ku Mozambique, uli ku South Africa, uli ku Malawi, madera osiyana-siyana. Leo ndimata anthu ndimwina ndili pa call chat cha utumiki wanga. Anga kupanga follow babwera anthu ambiri nimata kuwauza kabwera nimata kuwauza na kuti akuluza ndikap nimapemphera nawo for free ndipo madzi ndikapempherera madzi aja nimazoti imwe madziwo maumboli akumabwera kundiuza kuti chachitika china chake ena mpaka ndunena pano madzi omwewo ankapo omwewo ndi anandiuza wina kuti prophet ineyo malo oyikirapo ndalama zanga sindikumaziona bwino ndimalandira ndalama more than 200,000 300,000 koma ndini malo anga modzi kamene mayikapo ndalama koma ndalama zanga sizimayenda bwino sindimaona bwino ndalama zimayenda bwanji ndalama ndimalandira mwezi ndi mwezi namuno ndamazikapo tiye tipemphere ndapemphera naye pomaliza namuno kuti madzi amenewo uchape choyikira ndalama zako uwazepo kona pako ndikuuza nokondwa kuna kuti mmene momwe munapezeka kuti mwafa Khoswe wamkulu ndithu wamikanda nkosi umbonitu waukulu walondola ndipo wenyiweni umene wawo. So ndi akula kufa ndikuzeni maso ndinene ndi anthu onse amudzina la Ambuye wathu Yesu Khristu ufiti uli ndipo zikuchitika anthu akuyana anthu akulumana anthu akuberana anthu akuphana. So mawu amagwira ntchito ungayankhula osati mphamvu ili muchimenecho mphamvu ili pa chimene mneneri wanena. Ndiye ineyo ndikhoza kukuwuzani kuti lero lino tengani machesi awa mukatenga machesi awa chakuti chakuti ABC ngati ndapemphera kuyankhula kwa Mulungu pa machesiwo kachitika ndipo chizikachitika. So ineyo anthu ndikamapempherana mu dzina la Yesu mwana Mulungu wa moyo zikuwachitikira ngakhale ku Botswana, zikuwachitikira ngakhale ku South Africa, zikuwachitikira ngakhale ku Mozambique, ugwiza ntchito maso koma ndi madziwo sindikulisa chimene chimangochitika mwina ni nkhali yomwe ija imene tikukamba za matinyo zicha makamaka ngati ma t-shirt komanso ngati mastika mwina mwake mastika aja kungwayika kulakulu olivini machalichi olivini chali chimene mapemphera sa muli zina zake zimene zimachitika zofuna ndalama mwachitsanzo kulani makazi muzipereka chakula muzipereka cha masika muzipereka cha ulere ndi ndalama mpingo sungaenda opanda ndalama chimodzimodzi utumiki sungaenda opanda ndalama ndi ndalama zimene zimapangika utumiki uyende. So ngati mpingo mwapanga fulano na kuti panopata makisa mapili ma t-shirt na ikamu 1 million mwapuka ma t-shirt okwana 40 waika pa mpingo pambanda akule suri napanga business koma tikungopanga ukule mwachitsanzo kuti ndikumikwa kuti ndikumikwa prison ndikumikwa na misika tinapala ma t-shirt athu tulinga chikuti afatistiwe ndikumene ndizichendane nazo chaona kuti ndipaluwa chade aproferi ndikufuseni chonchi tikuna kuti ndi business chifukwa kuti makhoti mwalowetsa 1 million mukalowetsa 1 million simufuna kuti ituluke 1 million yomweyo mmafuna kuti ngati mwatulutsa 1 million itoti ituluke muna 1 million 100 mukhankena kapa mwamba ifoti
ngati inuyo mwachitsanzo muli ndi 1 million mukuona kuti tufuna tipange chalichi banja osantenga 1 million jankungoyipitsa yomwe mwasonkhetsa member jankungotenga yomwe jankuipanga nkuigwiritsa ntchito yomwe ifunikirayo kusana kuti mwina mutenge zinthu zija mukagulitse ndalama ija ipangike double kenaka mudzagwiritsa ntchito isira kuti mukupanga business mu chalichi mudzina lola chalichi pamenepo kapena pamodzi ndi anthu onse amene akumvetsera. Yes. Munimvetsetse bwinobwino iyi si business ndipo ndi ulanso chimene ine ndimachita mu utumiki wanga. Mwachitsanzo ndi group langa la pa WhatsApp. Anthu ambiri amanditsata. Wina aliyense amene ali member wa group langa ndimamuwuza kuti ku Malawi apereke ndalama. Pa utumiki wangawo wa pa WhatsApp omwewo. Anthu aku South Africa apereke ndalama. Pa utumiki wanga wa WhatsApp omwewo. Ndipo nditachiphunzitsa anthu adachimvesesa. Ndili ndi utumiki wa kupulipoti. Ndili ndi utumiki wa kuchipatala. Mwachitsanzo member wanga wa pa group ali ndi chalichi chache koma wadwala. Mutipesese bwinobwino wadwala. Ine ndilibe kuthekera kwa ndalama. Ine ndilibe kuthekera kwa china chilichonse. Sona ndalama zomwe zija zimene anthu amapereka zija zimakhala kuthumba. Ndalama zomwe zija timatenga kuwathandizira anthu amene ali kuchipatala. Kandi pamaliro timawauza anthu athu mu utumiki kweucha. Wina chokera ku Nzuzu, wina chokera ku Nkhotakota, wina chokera ku Nsanja, kale mukamuone munthu ali ku Kamuzu Central. Akakumana paliponse, akamuona munthu. Ndalama zake zochokera kuti utumiki. So ngati utumiki ulibe ndalama ndi kuti utumiki umene sungaende. Anthu azingokuona ne ulikuwa pali utumiki koma sukuyenda. Imene si business. Okay, ndikuzaniso ni chinthu china. Mwaisanzo ine ndikuzotenga 200,000 kapena 300,000 kapena 1 million. Ndayilowesa mu utumiki. Akuluakulu ndalama ndi iyi ndayipereka. Imene yoyo imakhala kuti ndapereka utumiki. Osati ndalama iberereso kwa ine. Ayi. Mwachitsanzo tapereka 1 million mu utumiki. Akuluakulu 1 million ndayipereka ineyo kapena anthu apereka. Kuti abusa mkadandaulu. Ine ndipereka 500,000. Ine ndipereka 300,000. Ine ndipereka 100,000. Yonse kuisonkhanisa yakwana 3 million. Ndalama chakune tipangisa ma t-shirt. Tipangisa ma t-shirt. Mamembala athu omwewo pakusatengera kuti anapereka 1 million. Kutakhala ine ndemwe ndigulaso t-shirt yo. Ndigula t-shirt yo, ndikagule t-shirt yo. Ni njira imodzi yopanga utumiki wathu utapasogolo. Kuti utumiki wathu kupezeke ndalama zimene tikafuna munthu wadwala ku Nzuzu, akublanda yakonza kupita ku Nzuzu. Because utumiki wathu sukuti uthalero yani. Utumiki wathu ndi umuyaya mpaka na Mulungu adzabwere. Ndiye ngati utumiki wathu ndi umuyaya kuti Mulungu adzabwere. Sumafunika kupanga zinthu mwatempula. Ndikupanga sisi panga zinthu mwatempula. Timapanga zinthu zoti ndalama zipezeke. Ndipo ndalama zichokera kwa ndani kwa mamembala. Ndikuwuzani m'buku la Yohane muli Yesu akudyesa anthu okwana 5,000. Utumiki wa Yesu unalibe ndalama. Akulufa ndikuwuzeni Yesu analibe ndalama. Utumiki wa Yesu unalibe ndalama. Kuthumbaso unalibe ndalama. Ndalama zinachokera kwa Nyamata. Zakudya zinachokera kwa Nyamata opanda sopake. Amene anangobwera ku msonkhano kudzamvera uthenga wabwino. Anapezeka una kuti akulu anthu awadawalikira koma kwenda kuti mwajesi. Komanso akatha kudya akagone kuti kunja kwada mwapezere malo ogona. Ndi ndalama zokha. Ndi kunyang'ana kuthumba anapezeka kuti zikuchitika lero zinachitikaso m'Baibulo. Koma chati kuti ife mazineneri tinazolowesa dyera. Munga amene mwanenera koma siwonse ena makhala ndi dongosolo. Ndikuwuzani adapezeka Nyamata pakati pa gulu la anthu okwana 5,000. Akuti ine ndili nditi nsomba komanso ndili nditi ma 5 a bread. Akuti zomwezo nzokwanira bweresa kuno. Mulungu anangoyikapo mawu zichanganena zicha. Kodi anthu akupembedza zakudya? No. Kodi anthu akupembedza nsomba? Ayi. Kodi anthu akupembedza bread? Ayi. Koma Mulungu ayikapo nsewu. Yesu ayikapo mawu. Mawu aja apangisa kuti zakudya zichuluke. Anthu onse adadya. Kodi adadya adapereka? Ayi. Adapereka ndi munthu mmodzi pakati pa anthu onse. So chimene chimachitika ndipo pano tikudya zathu zomwe. Timbadya ndalama zathu zomwe. Timasonkherana kuti utumiki upite pasogolo. Zamphamvu ziyende. Ungapite bwanji ku South Africa. Ine nanyamuka bwanji kuchokera ku Malawi kubwera ku South Africa. Okay. Ndinenejo nji a prophet noti ineyo mukundiva mano. Hello. Ndinabwera chifukwa cha Okay. Okay. Ndimafuna ndinenejo ncheti. According ineyo my own understanding, when you said business imatanthauza chinthu chomwe makauti ukayika ndrama yako imwe wayikayo imabwera ndi ndrama ya interest yapamwamba. That's a business according to my understanding.
So ngati mwatenga 1 million mwaika mu chalichi kuti chalichi ipange ngati 1 million chabwera 1 million omwe ija kwa member lacha, it's not a business. Koma ngati ndalama chabwera ndiye ina yapamwamba it's like a business. Nde momwe mwayankhulirapo ineyo ndakumvetsetsani ndinene kunoti kodi zogulitsana zinthuzi machalichi akalekale omwe analembedwa mu baibulo pali chechi nake omwe idapangapo zimenezi kuti inagulitsapo anthu zinthu mu dzina loti afuna apititse utumiki pamwamba? Tandi bwezaniso mifunso chifukwa inalithawa network. Funso nenda kuti machalichi adalembedwa mu baibulo akalekale pali chalichi imene idagulitsapo zinthu kwa mamembala mu dzina loti afuna kuti tabwezesaniso fundoyo mwati mundiyankha koma kundiyankha kwake kukhala kuti anthu ena sizakomera ngati ndakuvani bwinobwino. Ndi manena choncho na kuti mwina nkutheka ndiyankha nkoma funsolo ndiyankha mwina mosakomera anthu ena kapena ndi mautumiki awo. Okay. Koma inebe mundilole ndiyankhe. Okay, tayankhani mwachangu kwambiri foti pafundo imene takhazikapo titi tiyende chitsogolo mungu yankhapo mwachangu. Yankho lolondola mwafunso na kuti kodi machalichi ambaibulo adagulisapo chechi matino eti ya mu dzina loti afuna atukule utumikiwo kutupire patsogolo. Baibulo likunena kuti ayi. Okay, chabwino. Baibulo mulipo mozo kuta zinthu kuti apeze madaliso. Okay, chabwino. Ayi. Okay. Yes. Ayi mwandiyankha pamenepo. Yeah. Mafuna ndimene ndifunso kuti nanga machechi amasiku ano zimene azitenga kuti koma no it's fine mwina tipe zoti tikukhalitsapo so kwambiri kapena ngati mungakhale ndi funso mwina ngati mungakhale ndi yankho la changu kuti ngati machechi akalekale ambaibulo nokha mavomereza kuti sanapangepo zimenezo nanga no machechi amasiku anowa zimene azitenga kuti mwina ngati mungakhale mwachangu kwambiri. Okay. Zimene panopa zinthu zimene akupanga anthu atereka kuti mwanena nokha unena kuti machechi akalekale omwe adalembedwa mu baibulo palibe pomwe padalembedwa muzolo kuti chechi idagulitsapo chechi materials mu dzina loti ufuna atukule chalichi mwanelo zimene sizinachitikepo ndiye ndifunsa kuti nanga machechi amasiku ano zimene zakuzitenga kuti poti chalichi imafuna kuti idziyenda momwe baibulo limanenera ndiye zimene zizi ngati sizinalembedwe mu baibulo chechi ikuzitenga machechi amasiku ano akuzitenga kuti. Network yatithawa pamenepo ndikukhulupirira zoti mwina tingogwiragwirapo tichite ziwiri zitatu. Mwati tabwezesaniso fundoyo mwati mundiyankha koma kundiyankha kwake kukhala kuti anthu ena sizakomera ngati ndakuvani bwinobwino. Ndi manena choncho na kuti mwina nkutheka ndiyankha nkoma funsolo ndiyankha mwina mosakomera anthu ena kapena ndi mautumiki awo. Okay. Koma inebe mundilole ndiyankhe. Okay, tayankhani mwachangu kwambiri foti pafundo imene takhazikapo titi tiyende chitsogolo mungu yankhapo mwachangu. Yankho lolondola mwafunso na kuti kodi machalichi ambaibulo adagulisapo chechi matino eti ya mu dzina loti afuna atukule utumikiwo kutupire patsogolo. Baibulo likunena kuti ayi. Okay, chabwino. Baibulo mulipo mozo kuta zinthu kuti apeze madaliso. Okay, chabwino. Ayi. Okay. Yes. Ayi mwandiyankha pamenepo. Yeah. Mafuna ndimene ndifunso kuti nanga machechi amasiku ano zimene azitenga kuti koma no it's fine mwina tipe zoti tikukhalitsapo so kwambiri kapena ngati mungakhale ndi funso mwina ngati mungakhale ndi yankho la changu kuti ngati machechi akalekale ambaibulo nokha mavomereza kuti sanapangepo zimenezo nanga no machechi amasiku anowa zimene azitenga kuti mwina ngati mungakhale mwachangu kwambiri. Okay. Zimene panopa zinthu zimene akupanga anthu atereka kuti mwanena nokha unena kuti machechi akalekale omwe adalembedwa mu baibulo palibe pomwe padalembedwa muzolo kuti chechi idagulitsapo chechi materials mu dzina loti ufuna atukule chalichi mwanelo zimene sizinachitikepo ndiye ndifunsa kuti nanga machechi amasiku ano zimene zakuzitenga kuti.
poti chalichi imafuna kuti idziyenda momwe baibulo limanenera ndiye zimene zizi ngati sizinapitire mu baibulo chechi ikuzilenga machechi amasiku ano akuzilenga kuti network yatithawa pamenepo ndikukhulupirira zoti mwina tingogwiragwirapo tichite ziwiri zitatu. Mwati tabwezesaniso fundoyo mwati mundiyankha koma kundiyankha kwake kukhala kuti anthu ena sizakomera ngandakuvani bwinobwino. ndimanena choncho na kuti mwina nkutheka ndiyankha koma funsolo ndiyankha mwina mosakomera anthu ena kapena ndi mautumiki awo. Okay. Koma inebe mundilole ndiyankhe. Okay, tayankhani mwachangu kwambiri foti pafundo imene takhazikapo titi tiyende chitsogolo mungu yankhapo mwachangu. Yankho lolondola mwafunso na kuti kodi machalichi ambaibulo adakulisapo chechi matiro eti ya munzina loti afuna atukule utumikiwo kutupire patsogolo. Baibulo likunena kuti ayi. Okay, chabwino. Baibulo mulipo modo okuliza zinthu kuti apeze madaliso. Okay, chabwino. Ayi. Okay. Yes. Ayi mwandiyankha pamenepo. Yeah. Mafuna ndimene ndifunso kuti nanga machechi amasiku ano zimene zazitenga kuti koma no it's fine mwina tipe zoti tikukhalitsapo so kwambiri kapena ngati mungakhale ndi funso mwina ngati mungakhale ndi yankho la changu kuti ngati machechi akalekale ambaibulo nokha mavomereza kuti sanapangepo zimenezo nanga no machechi amasiku anowa zimene zazitenga kuti mwina ngati mungakhale mwachangu kwambiri. Okay. Zimene panopa zinthu zimene akupanga anthu atereka kuti mwanena nokha unena kuti machechi akalekale omwe adalembedwa m'baibulo palibe pomwe padalembedwa zono kuti chechi idagulitsapo chechi materials munzina kuti ufuna atukule chalichi mwanero zimene sizinachitikepo ndiye ndifunsa kuti nanga machechi amasiku ano zimene zakuzilenga kuti poti chalichi imafuna kuti idziyenda momwe baibulo limanenera ndiye zimene zizi ngati sizinapitire m'baibulo chechi ikuzilenga machechi amasiku ano akuzilenga kuti network yatithawa pamenepo ndikukhulupirira zoti mwina tingogwiragwirapo tichite ziwiri zitatu. Mwati tabwezesaniso fundoyo mwati mundiyankha koma kundiyankha kwake kukhala kuti anthu ena sizakomera ngandakuvani bwinobwino. ndimanena choncho na kuti mwina nkutheka ndiyankha koma funsolo ndiyankha mwina mosakomera anthu ena kapena ndi mautumiki awo. Okay. Koma inebe mundilole ndiyankhe. Okay, tayankhani mwachangu kwambiri foti pafundo imene takhazikapo titi tiyende chitsogolo mungu yankhapo mwachangu. Yankho lolondola mwafunso na kuti kodi machalichi ambaibulo adakulisapo chechi matiro eti ya munzina loti afuna atukule utumikiwo kutupire patsogolo. Baibulo likunena kuti ayi. Okay, chabwino. Baibulo mulipo modo okuliza zinthu kuti apeze madaliso. Okay, chabwino. Ayi. Okay. Yes. Ayi mwandiyankha pamenepo. Yeah. Mafuna ndimene ndifunso kuti nanga machechi amasiku ano zimene zazitenga kuti koma no it's fine mwina tipe zoti tikukhalitsapo so kwambiri kapena ngati mungakhale ndi funso mwina ngati mungakhale ndi yankho la changu kuti ngati machechi akalekale ambaibulo nokha mavomereza kuti sanapangepo zimenezo nanga no machechi amasiku anowa zimene zazitenga kuti mwina ngati mungakhale mwachangu kwambiri. Okay. Zimene panopa zinthu zimene akupanga anthu atereka kuti mwanena nokha unena kuti machechi akalekale omwe adalembedwa m'baibulo palibe pomwe padalembedwa zono kuti chechi idagulitsapo chechi materials munzina kuti ufuna atukule chalichi mwanero zimene sizinachitikepo ndiye ndifunsa kuti nanga machechi amasiku ano zimene zakuzilenga kuti poti chalichi imafuna kuti idziyenda momwe baibulo limanenera ndiye zimene zizi ngati sizinapitire m'baibulo chechi ikuzilenga machechi amasiku ano akuzilenga kuti
network yatithawa pamenepo ndikukhulupirira zoti mwina tingogwiragwirapo tichite ziwiri zitatu. Okay chabwino basi sifari kapena tipite chitsogolo kapena funso lomwe ndiyankhabe kapena tipite funso lina. Hello Prophet. Yes, nimanena kuti network yabwera tsopano. Okay, ndi mafuna ndikufunseni kuti tipite chitsogolo kapena funso lomwe mundiyankha funso. Network kutivuta kwambiri so ndikudziwa kuti chikuchitika ndi chani. Tayenda kale mtunda wautali ndi kuti kupita kumaperopero kwenikweni ndeno network kutivutanso kwambiri. Mandifunsa kuti Prophet nanga makosa ambe akulisa chechi akutenga kuti yes ndimafuna lifunso mwina muliyankhe mwachangu kuti tisunthepo. imene yotu ndiyankha mwachangu komanso mothamanga kwambiri. Okay. Ndingo au ati ngati ndiwo machitidwe chapter number 8 verse number 20. Prophet CEO Musa akuganiza za prophet choyamba akuganiza za profit kapena kuti kupeza ndalama choyambirira. Utumiki wake akufuna mmene mwanenera kuna kuti anthu ena ake amafuna profit utumiki wake kapena profit amafuna phindu pamwamba pa ndalama zimene adayika. No sizabwino zimenezo. Musa akuganiza imuli aganize za miyoyo ya anthu. Yesu anapasa chitsanzo anatulutsa ogulitsa mkachisi Yohani chapter number 2 verse number 15 chifukwa ankasandusa nyumba ya Mulungu kapena nyumba ya mapemphero kukhala ngati msika. Eti ndiye molondola mpingo ungakhale ndi business kuti ulimbitse ana masiye umange nyumba ya Mulungu uthandize antchito a Mulungu. Kumalamulo ndili business isenze utumiki usatengeke ndi business. Zinthu izizi simungazimvesese mwina inuyo chifukwa kuti ndikuziyankhula zinthuzi in spiritual sindikuziyankhula mwa thupi ayi chifukwa inenso ndimene kuti ndikuchenjerereni chifukwa ndikapusa mundigwesa ndakuona nikale. 1 Timoteyo chapter number 6 verse number 5 anthu ophweka m'maganizo ndi opanda choonadi ona kuti chipembedzo ndi njira yopezera chuma zimene zosalondola. Mawu otsiriza ngati mapeti pa paleti imani kugamba imbale amene akumvayo ndalama sizoyipa koma chikondi cha ndalama ndicho chimaononga utumiki. 1 Timoteyo chapter number 6 verse number 10. So chifukwa ndikudziwa kuti ichichi chimene chingapangisa anthu kudziwa okay zopitiriza zilipo musadandaule ndoti afingira kuti pange njoti ngogawagawa mapatiyo kuti munalisa ifoti ichuluka kwambiri komabe ndoti tigawagawa tipanga mapati 1 pati 2 pati 3 mpaka yonse itapita mpaka titamaliza mafusowa foti mafusowa sitikwasiya yayi tikumaliza amene. Okay ndapa pati tikuyenda no apati ngoyipanga choncho program tidzingoigawagawa papati 1 hour pati pa 1 hour pati 1 hour pati mpaka yonse itapita. Koma mafuso tikumaliza apa timaliza ndithu siriyasiyaso mafuso yayi chifoti mpata uterewu umasowa. Oh yes. Yes, okay. Never nobody pafuso pajeni pa mutu wajeni wa maprofeta abodza Yesu anachenjeza za maprofeta abodza. Ndiyeno fuso yamba pene papa ndikhoza kuti mina papa tizikanga tikuyenda ko changu kungofusa ndoti muyankhule changu koma pete sanga kuti zozoti poti maprofeta manoti mukuvetsera kumwamba Mulungu akuyankhula ndino silingayimitse zimenezo yayi. Koma fuso limene lili zokhuza za maprofeti achinyengo mwe Yesu anawanena kale. Fuso loyamba lone kuti kodi tingadziwe bwanji masiku anowa maprofeti abodzawo. Okay, maprofeti abodza mwati ngadziwe bwanji? Tingadziwe bwanji maprofeti abodza mu masiku athu ano. Okay, tingawadziwe bwanji maprofeti abodza. Abodza masiku athu ano. Yes. Okay. Ndiyankhulo savuta. Yeah, ndiyankhulo savuta ndira straight.
pachatana kandiza omvera kuti omvera adziwe chimene chikuchitika pamaga masiku ano otsiriza. Yesu anatipasa test kapena kuti ninganerugani pachichewa test kuyesa yeah. Yes, kuyesa test yeah. Then find kuuzeni kuti ndifuna ndikuuzeni maesero 5 amene alolondola kama kwambiri ochokera mbai. Number 1, maesero achipaso Matthew 7:16 mpaka na 20. Zipaso zao muzawazindikira. Zipaso zao muzawazindikira. Moyo wake uliba kunyumba, banja lake, drama zake. Mtu huyo prophet wewe zipaso zake ni chikondi, mtendere. Galatia chapter number 5 verse number 22. Waboza zipaso zake ndi kunyada, umbombo, chikolo, mikangano. Mipingo maprofeti ambiri akupanga chinyengo, mahule, ona makopya, opusisa anthu. Simungadye nthonzi pa mtengo owawa. Simungadye nthonzi pa mtengo owawa. Okay. 2, maesero. Yesaya chapter number 8 verse number 20. Kwa lamulo ndi kwa umboni. Ngati sanena monga mwa mawu awa, mulibe kuwala mwayiwo. Kodi zonse akunena zikugwirizana ndi Baibulo? Prophet weniweni amakulozera ku Bible. Yehova akuti koma waboza amati Mulungu wandiuza koma palibe verse. Amasusana ndi mawu. Ngati sanena monga mwa Baibulo ngakhale akachita kudabwitsa muthawe. Alibe mawu amene. Yohani chapter number 4 verse number 2 mpaka na 3. Mzimu uliwonse ovomereza kuti Yesu Kristu wabwera funso mwina mkunafunsa kodi akuongola Yesu kapena kudzikuza yekha. Prophet weniweni amachepetsa amapeza Yohani chapter number 3 verse number 30. Waboza zonse ndi za ine kudzera mwa ine palibe wina kupatula ine amene ngwaboza. Yachinayi maesero nthawi ndi ndalama. Deuteronomy 20 makamaka Deuteronomy 18 verse number 22. 1 Petro 5 verse number 2. Amapanga ndalama bwalishi. Zoneneratu zake zimachitika. Prophet weniweni samagulisa pemphero amapasa kwa ulere. Matthew 10 verse number 8. Amakonda ngosa ofa kubwera. Waboza ali ndi price list. VIP prayer 100,000. Zoneratu zake 90% zimalephera amakonda thumba lanu kuposa moyo wako. So fight mtima wako za mtima wako tsopano. 1 Yohana chapter number 4 verse number 1. Okondedwa musakhulupirire mzimu uliwonse koma yezani mizimu yo. Mzimu woyera akunena chiyani mu mtima mwako ukumva mfuno. Prophet weniweni ukamva kutikubiro koma waboza ukamva ukhala ndi mantha chisoni kapena kudzipa kamisa. Zizindikiro 7 zofola za waboza masiku ano. 1, praying seeds. Ngati supereka ndrama Mulungu sangakudalitse. 2, inendeka amadula ubale wako ndi mpingo wina wona. Number 3, umufunse amakuletsa kufunsa mafunso. Number 4, machitidwe koma palibe kusintha moyo. Zodabwitsa popanda chiyero. Zimachitika zodabwitsa pa prophet otero koma zimakhala zopanda chiyero. Amaneneratu zandale loto manambala osati takulapa. Amagulisa zinthu mafuta mchenga madzi apadera osati Yesu Kristu yo. Amadziyimba yekha dzina lake likulu la mpingo wache kuposa Yesu. Ndifotokoze mothamanga kwambiri. Ngati wapeza munthu wabodza pempherera uzipempherere. Tulukamo modeka Aloma chapter number 16 verse number 17. Osati utuluke mokwana kutalalate usanyozi wopa pempherero. Kwa wina wena mwana wazichulaika prophet amene ngodzozedwa. Koma wepa anatipanga kukhala wadera. Natipanga kukhala chipindu pamaso pa Ambuye.
so amene unthawe koma unthawe ndi vesi unthawe modeka modzichepesa Aroma chapter number 15 onse amene afuna kuthawa zinenezi onama abodza akuba ndisanzito kukula Aroma 16 verse number 17 bwerera kumawu kwa Yesu iye ndiye mbusa wabwino Yohana chapter number 10 verse number 11 apo ndakuyankhani. Okay, abamwe ndi yankha masomo pangaso kava mafuso angapo awiri amene ndine nawo omwe ndimafuna ndifunse noti mwapanga kava ndi fuso ndi yankho momwe mankhalo nedi mafuna ndifunse kuti kodi fuso lomalizira ndimafuna ndifunse kuti kodi zozizitsa ndi maumboni omwe akuchitika pamalo zimenezo zingalipa sefe kukhulupirira kuti munthu mprofeti iyo ndiwoona wachokeradi kwa Mulungu? Zozizwitsa zozizwitsa zomwe zikuchitika pamalopo ndi maumboni omwe achitika ayankhulidwa pamalopo zikhoza tipangitsa ife kuti zozoti munthu yudi achokeradi kwa Mulungu profeti yo? Okay. Network yatitawo amenepo profeti zomwe zikuchitika profeti network imenepo yatitawa tingogwiragwira nyamatatu agwiregwire tutiona kuti tipange bwanji tabweretsenso a profeti. Okay, abazono ri abwera pala abwera pala profeti ash network ya profeti apa mabwera pala ini Hello? Hello, Profeti? Network yativuta. Ngati ndiwo ati ngati ndiwo Machitidwe chapter number 8 verse number 20 prophet CEO Musa akuganiza za prophet choyamba akuganiza za profit kapena kuti kupeza ndalama choyambirira utumiki wake akufuna mmene mwanenera kuna kuti anthu ena ake amafuna profit utumiki wake kapena ku profit amafuna phindu pamwamba pa ndalama zimene adayika no sizabwino zimenezo. Musa akuganiza imuli aganize za miyoyo ya anthu. Yesu anapasa chitsanzo anatulutsa ogulitsa mkachisi Yohana chapter number 2 verse number 15 chifukwa ankasandusa nyumba ya Mulungu kapena nyumba ya mapemphero kukhala ngati nsika eti ndiye molondola mpingo ungakhale ndi business kuti ulimbitse ana masiye umange nyumba ya Mulungu uthandize antchito a Mulungu kumalamulo ndili business isenze utumiki usatengeke ndi business. Zinthu izizi simungazimvesese mwina inuyo chifukwa kuti ndikuziyankhula zinthu in spiritual sindikuziyankhula mwa thupi ayi chifukwa inenso ndimene kuti ndikuchenjerereni chifukwa ndikapusa mundikwesa ndakuona nikale. 1 Timoteyo chapter number 6 verse number 5 anthu ophweka m'maganizo ndi opanda choonadi ona kuti chipembedzo ndi njira yopezera chuma zimene zosalondola. Mawu otsiriza ngati mapeleti papaleti imani kugamba imbale amene akumvayo ndalama sizoyipa koma chikondi cha ndalama ndicho chimaononga utumiki. 1 Timoteyo chapter number 6 verse number 10 so chifukwa ndikudziwa kuti ichichi chimene chingapangisa anthu kudziwa okay zopitiriza zilipo musadandaule ndoti afingira kuti pange njoti ngogawagawa mapatiyo kuti munalisa ifoti ichuluka kwambiri komabe ndoti tigawagawa tipanga mapati 1 pati 2 pati 3 mpaka yonse itapita mpaka titamaliza mafusowa foti mafusowa sitikwasiya yayi tikumaliza amene. Okay, ndapa pati kuyenda no
tukwenda no abati ngoyipanga choncho program tidzingoyigawa papati 1 hour party pa 1 hour party 1 hour party mpaka yonse itapita. Koma mafunso tikumaliza apa timaliza ndithu siriyasiyaso mafunso yayo chifoti mpata uterewu umasowa. Oh yes. Yes, okay. Never nobody mafunso pajeni pa mutu wajeni wa maprofeta abodza Yesu anachenjeza za maprofeta abodza. Ndiyeno funso yamba pene papa ndikhoza kuti mina papa tizikanga tikuyenda ko changu kungofunsa ndoti muyankhule changu koma pete sinanga kuti zozoti poti maprofeta manoti mukumvetsera kumwamba Mulungu akuyankhula ndino silingayimitse zimenezo yayi. Koma funso limene lili zokhuza za maprofeti achinyengo mwe Yesu anawanena kale. Funso loyamba lone kuti kodi tingadziwe bwanji masiku anowa maprofeti abodzawo? Okay, maprofeti abodza mwati ngadziwe bwanji? Tingadziwe bwanji maprofeti abodza mu masiku athu ano? Okay, tingawadziwe bwanji maprofeti abodza abodza masiku athu ano? Yes. Okay. Ndiyankhosa vuta ndira straight pachatanangalo na kukhandiza omvera kuti omvera adziwe chimene chikuchitika pakapaka masiku ano otsiriza. Yesu anatipasa test kapena kuti ninganerugandi pachichewa test kuyesa. Yeah. Yes, kuyesa test. Yeah. Ndifuna ndikuwuzeni kuti ndifuna ndikuwuzeni mayesero 5 amene alolondola kukhama kwambiri. Ochokera number 1 mayesero achipaso. Mateyu 7:16 mpaka na 20. Zipaso zawo muzawazindikira. Moyo wake uli kunyumba, banja lake, ndalama zake. Munthu huyo prophet wewe zipaso zake ni chikondi, mtendere. Galatia chapter number 5 verse number 22. Wabodza zipaso zake ndi kunyada, umbombo, chikolo, mikangano. Mipingo maprofeti ambiri akupanga chinyengo, makule, ona makopya, opusisa anthu. Simungadye nthochi pa mtengo owawa. Okay. 2 mayesero Yesaya chapter number 8 verse number 20. Kwa lamulo ndi kwa umboni. Ngati sanena monga mwa mawu awa mulibe kuwala mwayiwo. Kodi zonse akunena zikugwirizana ndi Baibulo? Prophet weniweni amakulozera ku Baibulo. Yehova akuti koma wabodza amati Mulungu wandiuza koma palibe verse. Amasusana ndi mawu. Ngati sanena monga mwa Baibulo ngakhale akachita kudabwitsa muthawe. Alibe mawu amene. Yohani chapter number 4 verse number 2 mpaka na 3. Mzimu uliwonse ovomereza kuti Yesu Kristu wabwera funso mwina mkunafunsa kodi akuwongola Yesu kapena kudzikuza yekha? Prophet weniweni amazichepetsa anabodza Yohani chapter number 3 verse number 30. Wabodza zonse ndi za ine, kudzera mwa ine, palibe wina kupatula ine amene ngwabodza. Yachinayi mayesero nthawi ndi ndalama. Deuteronomy 18 verse number 22. 1 Petro 5 verse number 2. Amapanga ndalama bwanji zoneneratu zake zimachitika. Prophet weniweni samagulisa pemphero amapasa kwa ulere. Mateyu 10 verse number 8. Amaboda ngosa okadubweya. Wabodza ali ndi price list. VIP prayer 100,000. Zoneratu zake 90%. Zimalephera amakonda thumba lanu kuposa moyo wako. So fight mtima wako za mtima wako tsopano. 1 Yohani chapter number 4 verse number 1. Okondedwa musakhulupirire mzimu uliwonse koma yezani mizimuyo. Mzimu woyera akunena chiyani mu mtima mwako? Ukumva mflow. Prophet weniweni ukamva ukamva kuti khulupiriro. Koma wabodza ukamva ukhala ndi
mantha chisoni kapena kudzikakamika. Zizindikiro 7 zofola za mawu abodza masiku ano. 1 praying seeds, ngati supereka ndrama Mulungu sangakudalitse. 2 ndekha amadula ubale wako ndi mpingo wina wona. Number 3. Okay, ndi mafunso anena kuti kodi zozizisa zomwe zochitika pamalo kapena maumboni zimene zingatipatse umboni kuti munthuyo ndoonadi mprofeti yo. Okay, zingatipatse umboni wakuti ngoyenera. Okay. Ningayankha motere kuti ayi. Si choncho ayi. Zimene zozizwitsa zikamachitika zili pawiri tu. Pali zina pachatanena kwa zina Simon adazipempha kuti agule. Ndipo pali zozizwa zina zimene zimachitika chifukwa wina kagula. Kandi kuti ayi. Zozizwitsa zokha zizikwanira. Tiyenera kuyesa. Tiyesetu pacha. Okay, chabwino. Yeah. Okay. Chifukwa Satana mtanthu wake amachitanso zozizwitsa. Thessalonica 2 Thessalonica chapter number 2 verse number 9. Kubwera kwake kudzakhala monga mwa ntchito ya Satana. Mphamvu zonse ndi zizindikiro ndi zodabwitsa zabodza. So amatha kupanganso iyeyo. Exodus chapter number 7 verse number 11 mpaka 4. Mfiti za Farao zinatsanzira zozizwitsa za Mose. Madzi anapanuka pakati. Ndoka zinatuluka. So zimenezozo ndi ufiti chabe. Zozizwitsa sizitsikimizira kuti ndi Mulungu. Zingakhale za Mulungu, za anthu kapena za mdierekezi. Zotengako zimenezo. So buku la Mateyu chapter number 7 verse number 22 mpaka 23 wepo nati zozizwitsa sizikutsikimizira. Ambiri adzati kwa inu ndikulija Ambuye kodi sitinatulutsa ziwanda m'dzina lanu ndipo sitinachita ntchito zambiri zamphamvu m'dzina lanu ndipo pamenepo ndidzawauza tinakudziweni konse chokani kwa ine inu ochita zoyipa. Zimene zikutanthauza nayo kuti palibe ntchito zozizwitsa zimene zidzachitisa kuna kuti munthu akhale kulondola. Anthu amachita zozizwitsa m'dzina la Yesu koma Yesuyo palibe. Okay. Okay. Okay, jabo ndimafuna ndifunso ndikupitiriza no mafunso eti. Ndimafuna ndifunso eti kuti prophet atakhoti wanena kuti Mulungu amuonetsa kuti munthu wina afa kapena izoyipa china chinchitikira. Kodi zimene zija tizizitenga bwanji? Tiziziopa zimene zija? Kapena tizizikhulupirira? Funso lanu mwanena kuti kodi prophet akanena kuti wina amwalira. Kapena zoyipa zimuchitikira. Kapena zoyipa zimuchitikira. Ne mukuti kutobola mukuti ona tizinkhulupirira. Yeah, tizinkhulupirira. Okay. Sindiyankha monga mwa Bible. Chifukwa tili mawu akafuna adziwe choonadi. Ndiyankha mwina pangapo kapena pawiri koma ndiyankha motere. Osati nthawi zonse. Choyambirira tiyese kaye. Kenako tiyime pa mawu a Mulungu. Bible likuti chiyani za izi? 1. Mayesero a nthawi. Deuteronomy 18 Ukati mtima mwako tidziwa bwanji mawu amene Yehova sananene. Pamene alankhula dzina la Yehova ndipo chinthucho sichachitika kapena sichidzidza ndiye mawu amene Yehova asananene. Ndichitika ndi mawu a Mulungu. Okay, ngati ananena kuti mwezi uno kapena mwezi uno ufa ndiye chinthucho sichachitike. Sali wa Mulungu amene. Kodi Mulungu amanenera tuzayipa ndizoyipa mwina sofunso lingapele choncho. Kodi Mulungu angati kunena zayipa ndizoyipa neyankho amanena. Amos chapter number 3 verse number 7 choonadi Yehova Mulungu sachita kanthu opanda kuwulula akapolo ake aneneri. Mulungu amanenera kwa aneneri koma si nthawi zonse. Mwanzo Agabo ananenera za njala ndi za Paulo m'machitidwe a atumwi.
verse number 28 21 mpaka na 11 koma tulunga cha mawu kuchenjeza kuti tipulumuke osati kutitopetsa. Ezekiel chapter number 33 verse number 11 sindisangalala ndi imfa ya woipa. Mulungu amachenjeza kugwiritsa ntchito aneneri kuti awachenjeze anthu amene akufunikira kuti achenjezedwe. Kunena kuti ufa mwakuti koma tizipanga pawiri choyambira tiyese mizimu, kachiwiri tidziwe kuti mawu amenewa anenani Mulungu kapena ndi Satana. Nthawi zina zakomata kukasalidira kumene Satana anena. Nthawi zina Satana amanena kuti mubwere ku nyumba kwanga ndipando kuti mwina ena sakudziwa. Amaka kunena zitumiki kuti ndaona masiku 4 or 5 akubera mutamwalira. Ndenda ndikufuna kuti mukalowe kumwa Mulungu, mubwere ku nyumba kwanga mukasalidire kapena mukalabe machimo. Hapo kuna take anthu ena amata kugwiritsa ntchito kufuna kukupha malingana ndi zifukwa zimene wakuzidziwa pogwiritsa ntchito njira zawo pogwira lina ku nyumba kwawo. Ngati anenera kuti umwalira khala ku nyumba kwako udikirire kufako koma ukupezera basi. Okay jabwe, ndefunso lina ndimafuna ndifunso kuti kodi chilichonse chomwe angaruze prophet kuti tikapange poti ndi prophet wanenayo tikwene tikachipange chinthucho? Okay, chilichonse akanena prophet tichite sindinganene kuti ndi zonse ya funso lanu lomwe ikhale choncho ine ndakanikanga tizingakhale zonse ineyo ndifuna ndikuyankheni inuyo ayi si onse osati chilichonse timamvera Mulungu choyambirira kenako munthu wa Mulungu. Baibulo likuti chiyani? Ngakhale anthu Andrea ankayesa machitidwe atumwi akuti izi zinali zabwino kuposa za ku Tesalonika chifukwa analandira mawu ndi chisangalalo chonse nafufuza malemba tsiku ndi tsiku kuti aone ngati zinthuzi zinali choncho. Imenelo ndi yankho lolondola. Onani anthu abwino sanakhulupirire nkhani ankafufuza Baibulo poyamba. Sanakhulupirire chabe mawu, sanakhulupirire uneneri koma anayamba kale afufuza Baibulo. Ndipo Baibulo limati iwo anali abwino kuposa akuwonse. Ngakhale angelo ngati alakwa Agalatiya chapter number 1 verse number 8 koma ngakhale ife kapena ngelo ochokera kumwamba akakulalikira mtenga wa Mulungu osiyana ndi umene tidakulalikirani akhale otembereredwa ndi ameneyo. Chiza kuti angelo ena ngabodza chifukwa kuchokera nyumba ya Satana. Ngati ngelo akunena zosiyana ndi Baibulo ameneyo ayi ndiye mukuganiza kuti prophet anganene zoona. Alipo onse maprofeti anganene zoona. Ngati ngelo unena kuti alipo so angelo ena onena bodza. Kodi tikakamba za Lucifera Mesa anali ngelo kodi suyu amene akuononga miyoyo ndiye mukuona ngati prophet anganene zolondola? Kodi maprofeti onse angakhala olondola? Answer ndi ayi. Okay jabwino ndima ngati anthu omvetsera komanso ngati anthu okhulupirira tili ndi ntchito yoyesa mizimu. 1 Yohane chapter number 4 verse number 1 okondedwa musakhulupirire mizimu yonse, musakhulupirire mzimu wonse koma yesani ndi mizimu. Mwana ameneyo Mulungu sanatikhulupirirani chifukwa ndi prophet koma anati yesani. So chitani zinthu zimene prophet iyo wanena inde koma muyambe kamwe muyesa munamukhulupirira ndi prophet idi kapena munthu yangobwera kuti akuongere. So amene musakhulupirire. Okay jabwino ndimafuna ndifunse funso lonena kuti kodi tingapange chani ngati ulosi wa prophet ukusiyana ndi zomwe Bible linanena? Okay, kodi tingapange chani? Eti? Ngati ngati tingapange chani? Mwali wanji? Tingapange chani ngati ulosi wa prophet akutenderera ukusiyana ndi zomwe Bible linanena? Okay, ngati ulosi wa prophet wanena musiyana. Eti? Musiyana ndi Bible. Siyo chonanga? Okay, langu lake lokweka tikusasu chilo Bible tikaweneka kuno buku la Bible ndingo yangu na network
Hello, Prophet. Yes, Prophet. Yes, ndikupitiriza. Kwa Bible. Chifukwa cha Bible. Ndi amene angatilondolere kuzonsezi kuti tikuwe. Bible mawu otsiriza. Kumesa mawu ena. Mukawerenga Isaiah chapter number 8 verse number 20 tigwirisa network kutivuta. Prophet. Network kutivuta. Okay, jabwino. Funso lomalizira nileni kumapero. Wala mulo ndipo ngoni mbali na monga mama awa ndio kuwala maniwo. Okay. Parude ulochi, parude masompenya, parude prophet anga pita pamwamba pa Bible. Bible ni zima ipewa ndi izo. Okay. Koma ngakale Galatians number 1 verse number 5. Koma ngakale kapena ngero oshokera kwamba akakula likani. Osiana ndi mungu kula tina kula likani. I think banene kwa ninayanka. Karibu ni kuunda kwa Bible. Okay, funso lomaliza nileni ndimafuna ndifuse kunena kuti kodi pakati pa jene pa Mulungu ndi munthu pakhale profeti kapena pali njira ina? Pakati pa Mulungu ndi munthu pakhale profeti afunike kuti maliyankhalale kumuna mwazitithandiza amene akubwera kumene pa live kuti mina mwati khale kuti ayankhansomolo kumasimeo kuti ngayankhalale yango yake ani pakati palibe wina pakati pa munthu ndi profeti palibe wina koma pali Yesu yekha. Bible kuti chiyani pali mmodzi yekha buku la 1 Timotheo chapter number 2 verse number 5 pakuti pali Mulungu mmodzi palinso oyimira pakati pa Mulungu ndi munthu mmodzi munthu Mkhristu ne osati prophet osati mbusa osati wankulu ndi Yesu yekha ndiye mulato pakati pa Mulungu ndi iweyo ndi Yesu yekha ndiye mulato pakati pa iwe ndi iye. So chimene chikunthuza papa munthu unemane ndiyankhe motere koma ndiyankha wakumira kwakulu munthu atachimwa adayima kale pakati pa atachimwa adayambana ndi Mulungu ndengati munthu adayambana ndi Mulungu pakati adabwera kale ndi Yesu Khristu. So Yesu Khristu pakati pathu ndipo chapati maona kuti ine ndine njira choona ndine moyo palibe mzazananga kapita kwa wakati ngati pakala palini so ndi Yesu ali ndine nkhala pakati pa munthu ndi Mulungu. So palibe munthu ndi Yesu yekha. Okay, jabwino atathokoza kwambiri Prophet Julius lero foti nakhala nano inanithu conversation yaitali kwambiri koma mafuati vetsetse fo panali zambiri ndikukhulupirira zoti anthu apindula nawo ndithu mawu anu komanso apindula nazo zomwe Mulungu anayika pa mtima panu kuti mutiyankhule. Sindikudziwa kuti mwina kapena pali china choti munamukhoza kuyankhula chakukhosi tisanatseke program iyi. Ine ndifuna ndiyankhule chabe kunja kuno kuli azitumiki kapena kuti maprofeti olondola ngakhale tikudziwa pansi pa mtima kuti katikati mwa maprofeti olondola mulinso ena akuba baba zenizeni koma ambuye Mulungu amatithandiza kudziwa kuyeza mizimu imene kugwiritsidwa ntchito ndi azineneri. So musachite mantha mukandemere musawapo chikumunso chilipo koma chimupendera Mulungu. Chimene ndingakupenzeni kuli konse kumene mukupenzeka mukamapita kwa prophet kuti mukufuna kukapeza thandizo yamba ntawo mwapempha pamaso pa Mulungu ambuye ndikufuna ndikakumane ndi prophet Julius koma ndikufuna kuti ndikhale ndi munthuyo kuti kumene koko ndikakwanise kumvetsetsa zimene akufuna kutayankhula komanso muzika zidziwa zimene akuyankhula. So mwina nkupeka pale anthu ena
mwake pogwiritsa ntchito channel chanuchi kuti angathe kuwafuna Prophet Julius kuwapeza sindikudziwa kuti kodi anthu ndingawauze motani koma ndinazo njira zanga zitatu. Number 1, tili ndi group la pa WhatsApp limene timayitchula kuti Page of Victory Ministry International. Komanso tinawonso utumiki wathu wa pa Facebook page yathu imene mukangosenda lako Ministry the Seeds Victory the Seeds Victory Ministry International. Ndikuti muona chizindikiro cha green kapena cha namanya kuti blue chimenecho mukanga kujoina kumene kumene timatumikira napo uthenga wabwino. Mwina mukuteka anthu angafuneko namba yanga kuti ndi wa akandipeza kuti ndipembere nawo madera osiyana kuti konse kumene mukundimva mudatha kundimva. Namba yanga ndi plus 27737314229. Imeneyo ndiye namba yanga ya pa WhatsApp. Anthu akhoza kundipeza nthawi yonse. Ngati muli kuno ku South Africa ndiyimbireni, ngati muli ku Malawi ngutani pa WhatsApp mundiyimbire, tizathandizana muli monse. Ine ndidzakuwuza ndi chokhacho chimene ndamva kuchokera kwa Mulungu. Sindidzakuwuza ndi changa ndi maganizo anga, koma chokhacho chimene Mulungu wandiwuza. Ngati Mulungu sana ndiyankhule pomwepo, ndakuti ndizadikira kuti Mulungu andiyankhule koma ndikuthandizani. Yoyambirira mukamabwera kwa ine tiona kuti Mulungu akuyankhani mapemphero anu. Ambuya kudapeni kwambiri nonse kulikonse kumene muli. Ine ndine Prophet Julius. Tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nanu Prophet ndipo pamene pandipe mapeto pa program yathu lero. Program yatalika koma taitiga mapati pomwe tapangira mucholinga choti sinakhaso ndi nthawi ya break cholinga choti tuli anthu muimvetsetse foti katalikaso mumadandaula kuti yatalikitsa message yatalika kwambiri. Koma chomwe ingachipenga nchonoti ngati udakhoti pali zina zomwe mafuna kuti Prophet Julius mudayankhula nawo kapena atabweranso pano kudzayankhulana kudzatipangira jekriye ndekuti mukhoza olumikiza nafe amapena studio kugwisa ntchito namba imene mukuona pa screen ipo kapena mukhoza yankhula nawo state Prophet Julius namba ndimene apereka. Koma ngati simunamvetsetse namba yawo ndoti tipezeni ife amapena studio ndoti tidzakupatsani namba layo kuti muzalumikizane nawo. Pamene pandiye pamapeto penipeni program yathu yomwe tine nayo lero ndi Prophet Julius. Lero liti maenda mu program mumutu wathu mene tinaenda nawo ndi program yomwe timafunsa zoti kodi ndikofunikira kukhala ndi maprofeti mu nyengo yathu ino yomwe tikudutsa ino. Nanga maprofetiwo phindu lawo ndi chani nyengo ino? Ndi zomwe timayankha ndipo tayankha tapanga cover zinthu zambiri zedi mu program imene mafunso ambiri amene mafuna mutadziwa tapanga cover mu program imeneyi ndi Prophet Julius ndipo anali pa call amayankha in details kuyankha funso ndi verse yake kuti tizimvetsetse kuti tione kuti kodi maprofeti ngofunikira bwanji mu nyengo yathu ino. Tathokoza kwambiri chifukwa chokhala pamene popo kutsatira ma program athu onse magawo onse omwe takuponyerani okhudza program mutu umenewu ndipo tikupemphani kuti mukhale pamene popo mpaka tabweranso tikabweranso ndi mlendo wina. Tionana tikabweranso ndi mlendo wina. Ambuye akhale nanu. Amen. Kodi mukumanga nyumba ndipo muli ndi nkhawa komwe mungapeze akatswiri omwe amaziwa za interior designing? Inde akatakwe oziwa kuipanga nyumba yanu kukhala yosiririka. Apatu tikunena za dado rails, floating TV units, wall panels ndi zina zambiri. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Awatu awa ndi kumathero a nyumba. Ngati nyumba anu munamaliza kumanga ndipo mukukhalamo koma sinaduse m'manja mwa Azulanga Projects, ndiye kuti nyumbayo sinathe. Tulukani akadaulo ayigwiregwire kaye. Komanso nkutheka kuti mukufuna kugula katundu aliyense kuchokera ku dziko la South Africa. Apatu tikunena za magalimoto, furniture, tiles, tingoti kalikonse. Yankhotu ndi Azulanga Projects. Ayimbireni foni ku South Africa pa +2771 017 0529 kapena ku Malawi kuno pa 0899 930 096.